Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti kunali press briefing yomwe chipani cha Malawi Congress Party chinachitisa chigawo chakumawako. Ndipo press briefing imene akuluakulu a chipani chimenechi ndikuti amasogozedwa ndi a Moses Kunkuyo ngati amene anali mkhala pa mpando. Pa press briefing imeneyo tinaona kuti panali a Moses Kunkuyo amene ndi mkulu wa okopa anthu mu chipani chimenechi, komanso ndikuti kunali a Jean Sendeza, kunalinso a Maxwell Cholera, komanso tinaonapo a John Paul amene ndi msungechuma ku chipani chimene cha MCP, komanso panali a Ken Nsunda amene ndi deputy spokesperson wa chipani cha Malawi Congress Party. Nde pa msonkhano umenewo amakamba zonena kuti cholinga chake ndichofuna kupanga adresi mtundu wa Malawi kwa fotokozera zokhuza ndi situation yakumangidwa kwa ena mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party. Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti lachisanu lapitali a Malawi Police Service anamanga akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party omwe ndi a Richard Chimondo Banda. Nde paja ambiri tikutsatira bwino kuti ku chipani cha Malawi Congress Party a Richard Chimondo Banda ndi mlembi wamkulu kumeneko, komanso anamangaso a Vitumbiko Mumba amene ndi aja anali a running mate a chipani cha Malawi Congress Party pa chisankho chachinachitika pa 16 September 2025. Kutsatira pamenepo tinaona kuti apolisiwa anamangaso a Jesse Kabwira amene ndi a spokesperson a chipani cha MCP, posatira kuti kunalinso chikalata chimene chimazungulira kuti apolisiwa afunafuna a Jesse Kabwira. Nde chimene achita Jesse Kabwira anangopita ku area 30 kulikulu la apolisiwa, nde kumene kwanapeza zoti awatsekera. Zimene zikuthandiza zoti ndi anthu atatu akuluakulu a chipani cha MCP amene amangidwa masiku amenewa. Nde a chipani cha Malawi Congress Party pa msonkhano umenewo a Moses Kunkuyo akunena zona kuti kumangidwa kwa anthu amenewa sizoti akuamanga pa zifukwa zoti anapalamula milandu, komano akunena zona kuti a chipani cha DPP ndeti akuyuza nthambi ya boma yomwe ndi ya Malawi Police Service pofuna kuzunza anthu amenewawa amene ndi a Jesse Kabwirawa, a Vitumbiko Mumba, komanso a Richard Chimondo Banda. Nde amanena zona kuti zimenezi ndi political witch hunt ngati chipani cha Malawi Congress Party amayembekeza zoti zimene amene akumachita a chipani cha Democratic Progressive Party ndikupanga focus kuthana ndi mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi osati azilimbana ndi kumanga anthu oti ndi osalakwa. Anakhala zonoti ati akuamanga pa zifukwa zonena kuti anthu amenewo anasolola misonkho ya Malawi inali njira ina, komano pa zimene akunena kuti akuamangira makosana amenewa ndi zosamveka. Ndenoto kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party abwera kuzayankhapo paja amene amayankhula chipani chimenechi ndi a Shadrack Namalomba amenenso ndi nduna ya information. Nde a Shadrack Namalomba akudzudzula a chipani cha Malawi Congress Party akunena zona kuti iwo asaloze chala a chipani cha DPP kuti akugwisa ntchito polisi mpofuna kumanga anthu amenewawa. Akunena zona kuti a chipani cha Malawi Congress Party munthu amene anali mboma anatayirira kwambiri, anakhala akuphwanya malamulo. Ndeno padakale pano pa malamulo amenewo akugwira ntchito, ndiwo a MCP asiye zoloza chala a chipani cha Democratic Progressive Party kuti akugwisa ntchito a polisi pofuna kuzunza amenewa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party. Akuti lamulo likugwira ntchito, si DPP imene kupanga zimezi, ndi Malawi Police Service ikupanga zimezi pogwisa ntchito lamulo. Akunena zona kuti amalawi ambiri anakhala kudzudzula a chipani cha Democratic Progressive Party kuti akudikira chani kuti amange anthu amene amaphwanya maufulu anthu, kuononga zinthu zambiri mu lamulo wa chipani cha Malawi Congress Party. Nde lamulo likugwira ntchito ndimene akuyankhula Shadrack Namalomba. Sitiuza zoti muli maganizo otani pa nkhani imeneyi kuti zimene akuchita aboma pomanga anthu amenewa ndoti akuamanga pa zifukwa za ndale monga amene akufotokozera a chipani cha Malawi Congress Party, komanso zimene akunena a chipani cha Democratic Progressive Party kunena zona kuti zimene akunena a MCP zonzabodza. Lamulo ndi limene likugwira ntchito. Ngati maganizo amene muli nawo mutifotokoze comment section, komano tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mwana News 18 chikondi nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.